Mejuah-juah senina-senina Mamre si nipelengi Tuhan Yesus. Mari sipesikap pusuhta, sidahi Tuhan arah ibadah PA-nta i bas minggu enda. Mari sipuji Ia i bas kita saat teduh, alu ngendeken Ku Masuk Ruang Maha Kudus. Ku masuk ruang Maha Kudus dengan darah Anak Domba. Ku masuk dengan hati tulus, menyembah Yang Maha Kuasa. Ku masuk ruang Maha Kudus dengan darah Anak Domba. Ku masuk dengan hati tulus, menyembah Yang Maha Kuasa. Ku menyembah-Mu, ku sembah-Mu, ku menyembah-Mu, ku sembah-Mu, sebab nama-Mu kudus, kudus, Tuhan. Ku masuk ruang Maha Kudus dengan darah Anak Domba. Ku masuk dengan hati tulus, menyembah Yang Maha Kuasa. Ku menyembah-Mu, ku sembah-Mu, ku menyembah-Mu, ku sembah-Mu, sebab nama-Mu kudus, kudus, Tuhan. Sebab nama-Mu kudus, kudus, Tuhan. Mari ras kita ertoto. Tuhan Dibata Bapa kami i bas Jesus Kristus, bujur isehken kami, Tuhan. IberekenNdu denga kejuah-juahen, bage pe kesempaten man kami seh bas paksa enda, guna kami banci jumpa ras Tuhan arah ibadah PA Mamre GBKP. Enggo sikap kami guna jumpa ras Kam arah kataNdu. Mari Bapa ngerana Kam. PengasupNdu kami guna ngangkai sura-suraNdu arah kataNdu. PakekenNdu kemahenNdu enda. I bas gelar Tuhan Jesus reh kami ngadap man baNdu. Amin. Senina-senina Mamre, iogeken kami ayat pustaka i bas Matius bindu 4, 1 seh 11, bagenda kata Dibata. Kenca bage Kesah Tuhan mbabai Jesus ku gurun pasir, guna icubai Iblis. Kenca 40 wari 40 berngi Jesus la man, igejapna melihe. E maka reh Iblis ncubai ia, nina, "Erkiteken kam Anak Dibata, salihken dage batu-batu enda jadi roti." Ngaloi Jesus nina, "Lit kap tersurat i bas Pustaka Si Badia, 'Labo alu roti saja manusia nggeluh, tapi arah tiap kata si ibelasken Dibata.'" Jenari ibabai Iblis me Jesus ku Jerusalem, janah isuruhna ia tedis i babo anjung-anjung Rumah Pertoton. Jenari nina man Jesus, "Adi Anak Dibata kin kam, dabuhken dage man bandu ku teruh. Sebab lit kap tersurat i bas Pustaka Si Badia bagenda, 'Isuruh Dibata e kap malekat-malekatNa reh njagai kam. Itatangna nge kam alu tanna gelah nahendu pe la tertuktuk ku batu.'" Ngaloi Jesus, "Tapi lit ka nge tersurat i bas Pustaka Si Badia, 'Ula cubai Tuhan Dibatandu.'" Ibabai Iblis e ka Jesus ku deleng si seh kal ganjangna. Jenari ituduhkenna man Jesus kerina kerajan doni enda ras kinibayakenna. Nina Iblis e man Jesus, "Kerina kerajan doni enda ras kiniulinna kubereken man bandu, adi nggit kam erjimpuh nembah man bangku." E maka ngaloi Jesus nina, "Laweslah Iblis, lit kap tersurat i bas Pustaka Si Badia, 'Sembahlah Tuhan Dibatandu, janah Ia saja ngenca si patut man sembahen.'" Seh i jenda ayat Pustaka Si Badia, turang ras senina. Senina-senina Mamre si nikelengi Tuhan, penungkunen engkai ras kai tujun Jesus icubai? Atau engkai maka Jesus nggit icubai ras kai tujun Jesus icubai Iblis? Sada hal, adi Jesus pe selaku Anak Dibata icubai, ape ka kita? Ape ka kita manusia biasa? Senina-senina Mamre, engkai ras kai tujun Jesus maka nggit Ia icubai, e me gelah manusia sadar, gelah kita sadar. Maka Iblis e licik ras tuhu-tuhu penggoda nai nari seh genduari. Penggoda licik, lihai. Tujun si deban, Yesus membuktiken, ate Yesus gelah terbukti maka Yesus selaku Anak Dibata e tuhu-tuhu erkuasa ras punya karakter, punya spiritualitas si luar biasa. Enda si peduaken tujun Yesus. Maka Yesus sebagai Anak Dibata, Ia la terpancing. Ia ngasup menghadapi godaan, kelicikan setan iblis. Ras ngatakenca maka e erkiteken Yesus punya karakter, punya kepribadian, punya spiritualitas yang kuat. si luar biasa. La goyah. Adi kita pas sangana muas, ntah melihe umpamana. Adi lit i lebe-lebenta ibereken man banta lau inemen ras nakan, jenari lit ka sembelahna e ka duit umpamana. Adi kita sangana muas kal, sangana melihe kal, apai nge si tangkap, apai nge si raup? Maka lau atau ras pangan. Cuma saja ngenca kari lau, pangan ras inem, duit e pe raup ka ia bage. Ateku ngatakenca enda maka bagem licikna, bagem lihena Iblis enda, dia tahu persis apa yang menjadi, apa kelemahan kita. Kai si jadi sura-suranta, itehna. Luar biasa. Tehna kai momen-momen, titik-titik rawan i bas kegeluhen manusia. Isi percuban man Jesus i bas Johanes, i bas kitab Matius 1 enda, 4 enda ndai, ayat 1 seh 11. Cidahken lit telu hal, lit telu bagin si berkaitan sada dua ras si peteluken. Si pertama e me soal nafsu, soal sura-sura daging, soal beltek, soal kerakusan atau katakanlah. Si peduaken sura-sura nafsu kekuasaan, pangkat, jabaten. Ya, enda apa? Si peteluken sura-sura kerna keangkuhan hidup. Keangkuhan hidup, kesombongan hidup. Angkuh. Loba termasuk i je. Atau kesombongan. Adi sempat Yesus terpancing ndai, ngenca babana ku anjung-anjungen Rumah Pertoton, "Sembah Aku, maka kerina enda man bandu," umpamana, berarti Yesus adalah manusia yang angkuh, penuh kesombongan. Tapi Yesus punya karakter, Yesus punya kepribadian, Yesus punya jati diri yang jelas. Sebagai Anak Dibata, Yesus la goyah. La ia tergoda, la ia terpancing. Sebab jelas, sebagai Anak Dibata, Yesus tidak mungkin talu i bas pencobaan enda. Senina-senina Mamre, arah telu pencobaan enda teridah maka soal nafsu, soal beltek, harta ras tahta. Biasa ka istilahna telu ta nina. Ya, harta, tahta, dan wanita. Nafsu kerina. Nafsu. Ya, kerakusan, keserakahan. Enda sangat-sangat rentan si rusur menggoda kita seh genduari. Ya, demi jabatan kita nggit nadingken beralih agama. Demi ndatken jabatan, posisi si lebih baik, kita nggit mengganti identitas kita, agamanta. Alu alasan, ya, ukur nge si pentingna. Hanya jawaban. Ya. Artina hanya sebagai apa? Erkiteken harta, erkiteken wanita, enda Mamre-Mamre si nguda denga, enda hati-hati. Rawan. Godaan-godaan enda sangat menggiurkan kita. Iblis pe, ya, make ayat kata Dibata enda berikutna. Iblis yang terkenal licik lihai. Dia juga memakai ayat Alkitab untuk meyakinkan Yesus. Ya. Sebab lit tertulis, nina. Nah, hapalna kang ayat Alkitab, Iblis. Kita pe la si hapal kerina ayat pustaka, Iblis hapalna. Tapi Iblis menghapal ayat Alkitab labo guna ia tek, tapi guna menggoda manusia. Jenari Tuhan Yesus mereken telu jawaben atau teluna pergodaan enda ijawab Yesus alu palas Kata Dibata. Enda ndai enggo sioge kita. Pertama, nina, manusia labo hanya nggeluh arah roti. Manusia tidak hanya hidup melalui roti, tapi dari firman Tuhan. Ada tertulis. Lit ayatna. Manusia ada tertulis, "Engkau harus menyembah Tuhan Allahmu." Kitab Ulangan. Ula lit dibata-dibata si deban, sembahlah Aku ras si deban. Si peteluken, lit nina Dibata, ada firman, "Jangan engkau mencobai Tuhan Allahmu." Teluna dasar jawaben Yesus enda berdasarken firman Tuhan. Kai ertina senina-senina Mamre? Enda ertina maka adi kita nggeluh erpalasken Kata Dibata, kalau kita hidup berlandaskan hidup kita berdasarkan firman Tuhan, apapun yang menggoda, apapun ujian, apapun yang mencobai kita, kita tidak akan pernah goyah. Sebab orang yang hidup dalam firman Tuhan, mengandalkan firman Tuhan dan hidup dalam Roh, hanya dialah yang memiliki spiritualitas yang sejati. Senina-senina Mamre, engkai maka Yesus nggit icubai? Jawabna e me, ate Yesus gelah kita pe Mamre, gelah kerina kalak si tek man Yesus tetap erpalasken kerina godaan, kerina masalahta, kerina geluhta ke depan, erpalasken Kata Dibata saja. Hanya erpalasken Kata Dibata ngenca kita ngasup menolak, ngelawan godaan si reh man banta. Apakah kiniseran? Termasuk kiniseran. Dengan firman Tuhan kita mampu. Enda me si igelari spiritualitas. I bas tahun 2020, paling tidak lit siwah minggu, siwah kali kita ercakap soal spiritualitas Yesus. Galati 5 ayat 22. Ah, biak-biak ulih Kesah Si Badia, buah Roh. Em karakter Yesus. Em karakter temanta sendah. Sembahlah Tuhan Dibatandu. Artina ngajuk kita gelah kita sebagai Mamre ngasup ncidahken maka kita punya jati diri, punya kepribadian, punya karakter, punya spiritualitas. Orang yang memiliki spiritualitas, dia tidak pernah diombang-ambingkan oleh rupa-rupa pengajaran, oleh berbagai godaan di dunia ini. Enda me ajaken man banta. Godaan si reh man banta, ujian, cobaan si reh man banta, la saja dalam bentuk si, katakenlah, si la bagi ukur, pinakit, atau dukacita, tapi pe arah bentuk si menarik. Ya, tawaran-tawaran si merangsang, si menggoda kita. Seri bahayana. Godaan dari dua sisi yang berlawanan, enda si banci tetap berusaha menggoda kita. Mari kita tetap mencidahken spiritualitas, teman, bagi spiritualitas Yesus si usih kepribadian Yesus. Tuhan si masu-masu katana. Amin. Senina-senina Mamre, mari sisehken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. Bas kita enggo banci jumpa ras Ia arah katana, sipuji Tuhan bagaikan bejana. Bagaikan bejana siap dibentuk, demikian hidupku di tangan-Mu. Dengan urapan kuasa Roh-Mu, ku dibaharui selalu. Jadikan ku alat dalam rumah-Mu. Inilah hidupku di tangan-Mu. Bentuklah seturut kehendak-Mu, pakailah sesuai rencana-Mu. Ku mau seperti-Mu, Yesus, disempurnakan selalu dalam segenap jalanku memuliakan nama-Mu. Mari ras kita ertoto. Ngataken bujur kami, Tuhan, enggo ipegegehiNdu kami arah kataNdu, gelah kami tetap nggeluh i bas Kata Dibata. Arah e ngenca maka kami banci ncidahken spiritualitas kami si mehuli, selaku pengikut-pengikut Kristus, selaku MamreNdu, selaku imam-imam tengah-tengah jam. PengasupNdu kami kerina, o Tuhan. Bapa si di Surga, aloken Kam persembahen pengataken bujur si enggo ipersembahken kami i bas paksa enda. Bagem Tuhan, tetap ertoto kami kerna MamreNdu, i ja pe kami ringan paksa enda, Tuhan, Kam si masu-masu, Kam tetap si mereken kepentaren man kami guna kami ngasup nggeluh i bas situasi kondisi si langa normal genduari. Pasu-pasundu jabu kami, anak-anak kami, i bas kerina dampar kegeluhen, i bas pendahin, i bas persekolahen, i bas pergaulen lingkungen. Tuhan tetap si ngaturkenca. Tuhan Dibata, ertoto kami, Kam si masu-masu gerejaNdu, secara khusus GBKP. Gelah gerejaNdu pe reh ngasupna mereken pelayanen si terbaik nandangi kerina wargaNdu. Itotoken kami situasi kami karena pandemi COVID-19 enda, Tuhan, si tetap denga erbahanca kami gelisah, erbahanca aru ate kami, nterem teman-teman kami si erceda ate, kebenen si nikelengina erkiteken wabah bage pe pandemi enda. Tuhan si masu-masu, Tuhan si mpegegehi kerina kami, gelah kami ngasup tetap mengandalken Tuhan. Pemerintah kami pe, Tuhan, endesken kami ku bas tanNdu. Bage Bapa, pasu-pasundu kami, i bas kami nerusken kegeluhen kami wari lepas wari. Enda pertoton kami, Tuhan, reh kami ku Kam, i bas gelar Jesus Tuhan, si enggo ngajari kita erbahan pertoton Tuhan, ninta ras-ras. Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min, reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami bagi ngalemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami dari si ilat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Mejuah-juah senina Mamre, Tuhan Yesus si masu-masu kita. Amin.